Hello? Yini wenzeke nini ngokulayo? Mna? Oh, okay. Niphi nina ngoku? Okay, ndisendleleni. Yes. Yeah. Andifuna ubuza malunga nale case endigqiba uyifumana. Akho mpazamo eyenzekileyo? Ingxaki ndibuza kuba kaloku ndisemtsha apha, ndisekuvavanyo kuba ndingafumana icase enje. Okay, kulungile akho ngxaki. Ndiphezu kwayo. Hambani nakudamana nokuthi Kenan. Igama? No. Ndingu-detective Mtibela ke mna ke. Ndingophethe le case yenu. Ndinemibuzo endifuna unibuza yona. Kwaye ndingamthatha ndandise nase-police station. Kwenzeke ntoni kumameni? Siyazi sisi. Thina besiphumile ekuseni saya egrupini lapho simgqibele khona. Sithi xa sibuya detective sixelele umama wethu uba uswelekile. Anolunga ke usibandele lokuthe babulala umama wethu. Akhathazeki. Ezikolo ngoku. Kubani ke okule besityapha? Ubini mama. No. Angiqondi uba ibingumamakho. Mama ke behleli phaa. Isitya sona siphaa. Does it make sense? Bendijonga le foto apha. Uphi yena omnye umntana lo ulapha? Uphi? Asimazi. Besimshiye apha endlini thina. Xa ndimfuna ndingamfumana phi njani? Andiyazi detective. Enye into yena akathandi nodlala akadlali yena. Usalehleli apha endlini okokoko. Okay. Ndihlala lapha phantsi. Yazi xa ndijonge le foto ndibona umahluko omkhulu.
Kutheni ngafani nanje? Kanjani detective? Awuboni mahluko. Yayibona lento ibonayo detective. Qha ke andiyani noba le nto ndiyicingayo na. Sixelele inyani. Ibinjani impatho phakathi komama wakho naye? Khona ngubani igama lakhe yena? Sanijongana, ngubani igama lakhe? Kanagama detective. Nathi simbiza ngoba uTholisile. Yo, guys are joking. Hayi, thani yadlala. Ukhona umuntu engenagama ngo? Andiyazi uba ngayicacisela njani. It's a long story. Okay. Asikabe sithi A. So kanixelele ke A nomama wakho bebephethene kanjani? Ebemphethe kahle. Akho nto bengamenzeli yona. And bemthengela nazo neempahla. Bengamcalucaluli apha kuthi sobabini. Unangaphi? Unesebenzile. Yena unangaphi? 15. U-A yena ngaphi? Ngeke sanijongana. Unangaphi yena u-A? Asikho. Asimazi unangaphi. Akanasile certificate. Wo. Hayi ningenza lost yini. Lo muntu akanagama, akana certificate. Kanti kwenzeka ntona? Thetha inyani noma wacholwa. Wacholwa. Ngubani igama lakho? Ubuphi ngoku bekuswela komama? Saza kuphela. Hayi bo bekuhlanhlanza lo muntu osesimumu ke yo. Ndinayo ke inamba yakho leyo. So ngizakubamba ngibene. Ngizocela nonke nibe khona kwanza ufuna ukuphinda ngibuze imibuzo. Ndizila lapha. Ngoba Mna ndizila lapha. Hayi. Hayi noma. simgxothe. Simgxothe noma. Ke hamba umgxothe ngokwakho. Hayi ndiyoyika mna. Ndicinga uba nguye bebulela umama. Ubulele umama. Umbulele njani umama? Yima ngiyambona lo muntu uba ulost ifana nje nathi. Khonto ayaziyo. Nguye noma. Nguye bebulela umama. Mna andizula lapha. Ndiyacela. Funeke sihambise komalume. Mhlawumbi azoba nayo isolution yayo yonke le nto. Because nam ndiyoyika. Akho ngxaki. Singaya komalume. Hayi singahamba. Besisaya komalume ngaphandle. Captain. Ya, Ben. Ndifuna udlula apho ke police station ba ukhona. Balonga nala case. Oh, okay, akho ngxaki. Singathetha nalapha efowunini. Ya, ndile mani phayana kulaa mzi lowa. Ndababuza abantwana imibuzo, but akho mntu uyaziba lo mama usoloko eseyintweni. Ubulewe yintoni.
Ikhona mani into engaqondakaliyo pha. Endinge-understandiyo nam. Ja. Ya, ndicinga uba mhlawumbi khona into ene-poison phakathi kodwa ke ndisalinde i-autopsy from i-forensic. Ya, kodwa ke andikabikho sure ngoku but ukhona yena okhoyo. Ya. Kulungile Captain, ndizawukazisa kodwa soon. All right. Hayi kodwa asazive ngulo mntana lo bulele lo mama. Angeke. Umntana omncinci abulala umntu omdala xa bekutheni. Kodwa ke siyayiphanda ndizoniyifumana. Ndiyazibuza uba noba ngubani lo obulele lo mama uba ayinguye lo mntana. Kodwa ndizawufumanisa ngekudala. If I was you, Fufu, I wouldn't involve myself kwizinto ezingandifuniyo. Would you believe me if I would tell you that she's innocent? Yes, she's innocent. Don't run after her or else nzakubulala.